To je ta Lasa! Petrović, Milenko. I prvo mjesto. Zavljeno Lazar Nikolića Kovača, za Šankirčinu. Lično mu je ručio. Lazar Nikolić. Super. Propašće Bure Sić! Evo to je to. Čestitke. Evo to je to. Ko je vaš šampion? Super. Evo kažu, zato drugačije ne bi nesvoje prvo mjesto. Svaka čast, momci, svaka čast učesnicima kao i pobjednicima. Vidimo se za 2 nedelje. Hvala puno.